Assalamualaikum, waalaikumsalam. Marsimohop-mohopan ma ita angkang, na lolot ma baya ita na marsalision. Na lolot ma na so marsipangkulingan i martaon-taon inda marsiteguran. On na get ro ma bulan Ramadan, na get ro ma bulan na mulio, bulan keampunan. On pe marsiampunkon ma ita. Na get ro ma bulan na suci, marsisucian ma ita. Na get ro ma bulan na denggan, mardenggan ma ita. Na get ro ma bulan na mulio, marsimulio-mulioan ma ita. Ulang marsihino-hinoan. Songon dia ebat pe ibadahmu, anggo na mancit sajo do rohamu, na polang sajo do batinmu, ate-atemu, ibadahmi payah martarimo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وذرياته وأهل بيته أجمعين، ولكافة الأنبياء والشهداء والصالحين، وإلى أرواح العلماء العاملين والفقهاء والمحدثين والقراء والمفسرين والسادات الصوفية المحققين، ثم إلى أرواح جميع أهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، وخصوصا إلى أرواح جميع مشايخنا. الفاتحة. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أما بعد. اللهم يسر ولا تعسر. رب تمم بالخير يا الله. Ayah umak nami sude hadirin na berhadir di majelis hari Rabu di Pondok Pesantren Mustafawiyah menjelang haroro ni bulan suci Ramadan. Semoga Allah memanjangkon umurta, mangalehen kemauan di hita di dalam bulan suci Ramadan. Ulang lale, ulang marsianyang, jangan bermain-main. Harana kesempatan i kadang-kadang hanya sakali nai do ma dilean Allah. Orang-orang tua nami na dimuliahon, kajinta di ari na sadari on adalah al-isti'jalu wat taraqqi fil birri, sifat tergesa-gesa di dalam berbuat kebaikan. Salah satu penyakit na maramal ibadah tergesa-gesa, get copat dot marsio ompot. Sondia su segera selesai. Apalagi bahat desakan ni nafsu, keinginan-keinginan nangkan dilaksanaon setelah hita beribadah. Pacopat su tarkarejoon ko on. Jadi on salah satu penyakit penghalang ibadah sehingga inda sampai tu tujuan ibadah. Fa innahu al-khaslatul mufawwitatu lil maqasidil muqi'atu fil ma'asi. Sifat tergesa-gesa di dalam menjalankan kebaikan adalah sifat ataupun sikap yang meluputkan tujuan, sehingga inda dapot tujuan na deges sian ibadah niba i. Padahal setiap beribadah kita, tujuanna anso berterima di sisi Allah. Salah satu penghalangna sungai tarimo Tuhan, harana inda deges. Na mambuat ibadah i inda deges adalah marsiompot dan tergesa-gesa. Mencapai dan mencari kuantitas, bukan kualitas. Sondia su bahat, tai inda deges. Sondia su opat noli ia khotom Quran sabulan Ramadan on, tai inilai ngada marnilai. Nga na marpunten, harana mangkojar opat khotom. Mangkojar bahatna. Maka on ma anso sifat tergesa-gesa on menghilangkan makna yang sebenarnya. Tai i ma i giot ni nafsu i. Jop roa ni nafsu i, pala copat salose ibadah nia i. Masumbayang duhur lope ilala angkang ningia tong. Olo. Tai ulang sapai sanga na deges. Sumbayang taraweh salose 25 rokaat. Deges do roa i. Paten do hurufna. Deges do tomakninahna. Jadi sebenarna ibadah i adalah manjalaki kualitas. Tai on ma na so giot i nafsu i. I ma so pala bulan Ramadan, inda giot ia imom-imom na lembet. Manjalaki imom na copat. I ma so tarsonggot ko tongkin nai na so dong do ibadahmu. Nga na dong kualitasna, nga na berharga. Inda dong artina dot nilena, aso get martaru copat. I ma nafsu i. Fa inna minha tabdu afatun arba'un. Sikap tergesa-gesa on menimbulkan kebinasaan ataupun bencana dalam empat hal. Opat mocom nangkan dapot kita ataupun mudarat ni sifat tergesa-gesa di dalam beribadah. Selain tergesa-gesa, inda tahan di dalam ibadah. Alak na marsiompot tolap tu Sidimpuan, alak na mabuk do i. Anggo alak na menikmati, tarsonggot ia ma tolap. Mai jalang ita angkang, mai pijur koling, bo, nga na taraso iba te, nia. Jadi anggo alak na marpanyakit ate-atena, na bahat maksiat batinna, na gok maksiatna, inda tahan i maribadah. Jadi kekuatan ni ibadah i, mas jotjot ita kaji, adalah kekuatan ni hati. On ma menjelang Ramadan, ita paias ma jolo ate-atenta. Su tarmanfaatkon kita, tarpargunaon kita Ramadan i te. Opat mocom bahaya sifat tergesa-gesa. Inda unjung tenang di dalam ibadah solat nia. Totop songon dia su copat siap. Songon dia su copat siap zikir nia, Quran nia. Adong don totop ibadah nia. Tai angkon copat salose. Ipadaon ma i. Ihdaha an yaqsidal abidu manzilatan fil khair wal istiqamah wa yajtahida farubbama yasta'jilu fi nailiha wa laisa dzalika biwaqtiha. Fa imma an yaftura wa yai'asa fayatrukal ijtihada fayuhrama tilkal manzilata. Wa imma an yaghluwa fil juhdi wa it'abin nafsi fayanqati'a an tilkal manzilati fahuwa baina ifratin wa tafrit. Wa kilahuma natijatul isti'jal. Alak-alak beribadah dengan maksud nia untuk mencapai kedudukan dalam kebaikan dan istiqomah serta bersungguh-sungguh. Alak na maribadah on tujuan nia mencapai kedudukan, penilaian daripada Allah, manzilah, kedudukan yang tinggi di sisi Allah. Su jop roa ni Allah. Harana on ma giot ni Allah dia muji ita. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Inda huciptaon jin dan manusia anso manyombah kalai kecuali manyombah kalai tu au. Su mangabdi alai tu au. Alak na deges pengabdianna kepada Allah, maka dia dapat manzilah. Ade manzilah, dapat kedudukan istimewa di sisi Allah. I ma tujuan ni ibadah i. Anggo na so deges do ibaen ko, na ro roa ni Tuhan i nang paida-ida ho. Jadi so adong kedudukan, kelebihan, keutamaan daripada Allah, deges baen giot nia i. Paten baen tujuan ni ibadah i, su sampe ita mendapatkan kedudukan daripada Allah. Su istimewa ho di sisi ni Allah. Jadi anggo soni, na mandapotkon kemuliaan sian Allah, deges ni ibadah nia do. I ma ulang ko heran alak na donok-donok i tu Tuhan, bahat do i nida nga songon koi ibadahna bahatna te. Nga bahat ibadah nia. Tai sakali maribadah ia deges. Anggo hamu maribadah sajo, tai na lambang. Na lambang do. Jadi alak na maribadah songon hamu on, maksud ni on mendapatkan kedudukan. Su ra iba mangabdi, su ditinggion Tuhan derajat niba, iridoi Tuhan kita. Harana tujuan ngolu on adalah liridhaillah. Su jop roa ni Allah. Pala jop roa ni Allah Ta'ala paida-ida iba, ilehen ia ma i ketenangan, kebahagiaan di ate-ate niba. Na paduana, mur ma jop roa mangarjaon ibadah i. I ma su jotjot ita sampeon, alak na jop roa ni Allah Ta'ala paida-ida alakna i, ibaen Tuhan ma i sonang roa nia bersama Allah. Jop roa nia donok tu Allah. Benci ia na mambaen ia dao sian Allah. Benci ia mangkarejoon na mambaen ia dibenci oleh Allah. Jadi pala nga pe benci ho inang tu kemaksiatan i, baen na dao dope ho ingun Tuhan. Pula inda sonang roamu na get mangkarejoon kebaikan i, baen na su jop dope roa ni Tuhan paida-ida ho i. I ma su asik alak na donok i tu Tuhan bersama dengan Allah. Jadi aha do tujuanmu maribadah? Mandapotkon kedudukan, keridoan daripada Allah, keistimewaan daripada Allah. Songon dia ma i dapot ko keistimewaan daripada Allah, anggo ibadahmu na su deges do? Ira-ira karejo ho mambantu di bagas ni alak. Isuruon ma ho manggosok. Na sude ges do pangalompitna. Isuruon ko manyapsap, na isi dope kotoranna. Isuruon nampuna sabagas i ho manggule, na so adong do daina. Martahan do ho i bagas ni i? Inda. Sai ma jolo kaka, ningia dei, arana ia butuh kesempurnaan. Butuh pambasu semporna, butuh panggosok na semporna, butuh ia masakan yang semporna. Arana na igaji nia do ho. Olo kan? Na igaji nia. Makana ita butuh alak-alak na semporna. Ima pala i bagas pe manombo urang ias pambasu ni pinggan i na bangkit do ilala o inang. Betul do? On ma pamasumu ne, sude pe sude lasiakna i. Pala tarmatai indahan i na mangamuk ma ho. Arana ho porro hamu deges panganonmu. Olo, sudo mata on ningmu e. Inda langa na urang do ibaen ko aekna, na bahatan do ibaen umak nia. Tema mata. Ai ma, ima so porro hamu na semporna. Jadi ita pe manjalaki na semporna, apalagi sonon na get ari rayo, manjalaki baju na semporna. Ulang ko marsak paturenda ni baju te. Manombo godang do manggarga ni bajumu, adong pe manyapai na ngada. Ilingin dongan pe ngada te. Olo, aso arana dipaksaon ko keinginanmu. Nangkon ko jabat susah na menjelang ari rayo on. Aha do susahmu, songon dia ma so sehat au bisa au maramal ibadah. I do, arana na ari rayo i, ari rayo mate do na sabotulna ari rayo i te. Jabat monang ko laos get mate ima ari rayo i. Torus-torusan tu akhiratan ari rayo. Anggo ari rayo Idul Fitri sadari ma ia i te. Olo ngana tahan ko gule rondang sajo. Betul do. Ari padua na giotmu bulung gadung do ma. Ari patolu na giotmu nyaman pati do ma. Ari paopat na giotmu tu saba do ma. Betul do. Ai ma. Ari paonom na giotmu mulak ma baberemi dot borumi. Malolot tu ma mu ison i. Olo, inda langa na mulak kamu inang. Insya Allah mulak do bau ma. Ima da. Aso do langa nga pe roro babere i, ke ia marlubuk larangan. Jadi ngana jabat na lolot na mangolu on. Sonang ni na mangolu i inda jat na lolot. Jadi apa maksud ibadah? Mencapai kedudukan di sisi Allah. Jop roa ni Tuhan paida-ida ho. Pala jop roa ni Tuhan paida-ida sada-sada alak i, ibaen Tuhan ma jop roa nia tu na jop ni roa ni Tuhan i. Ha? Pala sonang ma roa ni Allah Ta'ala paida-ida na uda i, ibaen Tuhan ma sonang roamu tu na sonang ni roa ni Tuhan i. Ibaen ia sonang roamu tu na jop ni roa nia i. Tai pala alak na so jop roa ni Allah Ta'ala paida-ida alakna i, inda dong kedudukan nia di sisi Allah, icabut Tuhan rasa sonang ni roa nia tu na disonang ni roa ni Tuhan i. Ima so nga dong gairah ibadah ni jolma i bahat. Nga nida sonang roa nia na get maribadah i. Jadi ima. Tai kadang-kadang por pe roanta kedudukan na mulia di sisi Allah, tai ita karejoon dalan nai dengan tergesa-gesa, marsiompot. Por roa nia copat dapot ia na iraih nia on. Pala ibaca iza waqa'atil waqi'ah. Ilehen Tuhan marasoki, ilehen Tuhan makayo, ngana kayo-kayo ulala ni. Berarti tergesa-gesa mendapatkan khasiatnya. Na mandoah sajo do au ngana ilehen ni Tuhan. Penghalang ni doahmi so nga ilehen Tuhan, ingin cepat. Nga sobar ko painte ia. Painte do ia. Pangido ma giotmu, painte andigan ilehen ia. Jadi sifat tergesa-gesa ingin cepat dimakbulkan, on ma da manjadi penghalang ni doa i, seolah-olah Allah tidak memberi, seolah-olah Allah tidak memberi aha na giotmi, Seolah-olah ayat Al-Quran, "Ud'uni astajib lakum," inda marlaku. Ulang ko tergesa-gesa. Ima pala manyuan-nyuani ita ibaen Tuhan 4 bulan suro. Sobar do ho. Marsaba 4 bulan suro te. Sobar ko. Manyuan ape ia, karet ia, 5 taon sude ges. Sobar. Sobar do. Jadi on sude berproses di sisi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sugarina giot nia copat kehendak nia i dilehen Allah. Inda na wali au da, bo ulala na hebatan do zikirku tiop borngin ningia te. Na adong kulala kelebihan i ningia. Padahal nga pe na masona te. Padahal inda pe na sona. Walaisa dzalika biwaqtiha. Nga pe na masona get ilehen Allah Ta'ala di ita kedudukan na tinggi i. Jadi ita karejonta adalah paturena. Ampot na urang deges do ntong syaratna i te. Au da bo na puaso sajo do au bulan Ramadan. Te tolap ari rayo, na gurgar ma mulak maksiat i. Olo, na mangkobari ma mulak. Aso soni, barangkali ulang deges puasona i. Urang deges syaratna i. Harani i ma ulang kita berputus asa. Alak na putus asa i adalah alak-alak na menganggap bahwa inda dilehen Allah Ta'ala tusia. I ma su idokon Nabinta sallallahu alaihi wasallam, "Inna dinana matinun, fa awghil fihi birifqin, fa innal mumbatta la ardan qata'a wala dhahran abqa." Bahwasanya agamanta on agama na kokoh, maka jalankanlah dengan perlahan-lahan, tidak tergesa-gesa. Sumbayang ko palan baen, mangaji palan baen, laon napsumi. Laon napsumi. Ulang get copat. Harana agama on agama na kokoh. Harani i palan-palan baen, sude ges. Sebab orang yang telah putus semangatnya tidak bisa melintasi bumi dan tidak bisa terus berada di atas tunggangannya. Alak na su adong gairahna, inda marsemangat, mantak ma i mardalan, mantak ma ia sian atas tunggangan nia i, inda dong be gairah nia mangkarejoonna. Alak na bergairah beribadah adalah alak-alak na senantiasa berlahan ingin mendapatkan tujuan yang sebenarnya di dalam beribadah tu Allah Subhanahu wa Ta'ala. I ma su songon kajinta na jolo, inda tahan na ngudai, ginjang-ginjang ayat sumbayangmu. Aso harana get copat. Kendalionkon ma i ntong napsu i, anso ulang get copat sajo ita. Illam tasta'jil, adong pepatah ni alak Arab. Illam tasta'jil tasil. Jika saja Anda tidak tergesa-gesa, tentu Anda sudah sampai ke tujuan. I ma pala mambaca Yasin, baen satonga jom, lalu ho de. Ale, bettong i ningia te, ia na 10 minit do i bab-bab ia. I ma pala mangguris marompot-ompot tarkayu ma i. Manyalangi lasiak marompot-ompot mangkagotap ma i. Betul do? Markareta maripas-ipas madabu ma i. Soni de. Jadi, iroaon do karejo niba i, anso marguna dot marmanfaat di hita. Adong buseng seorang penyair yang berkata, berkata seorang penyair, "Waliqail qad yudrikul muta'anni ba'du hajatihi, wa qad yakunu ma'al musta'jiliz zalal." Dengan pelan-pelan penuh ketekunan, sebagian hajat akan didapatkan. Dengan tergesa-gesa, bisa jadi hanyalah ketergelinciran yang didapatkan. Pala maripas-ipas ko mambaca Fatihah di dalam solat, ramai tongkin nai sot do idokon ko sin. Ihdinas siratal mustaqim. Botal sumbayangmu. Ihdinas siratal mustaqim. Sot do. Aturan na ikhfa do Qur'an i inda diikhfaon ko. Aturan na wajib do maradian, inda maradian. Aturan na subhana rabbiyal a'la wa bihamdih, ra ma ibaca ho subhanallah a'la bihamdih. Ra de. Ra. Ima sunga marbokas. Aturan na zo do manjadi sod. Aturan na ain do manjadi a. Aturan na attahiyatul do manjadi attahiyatul. Attahiyatul barakatuh salawatut thayyibatullah assalamualaikum. Ia ma sah be ibe. Aso, get copat ko, pala ko tu subuh, get copat tu lopoan minum. Olo. Pala umak-umak get copat ia, na ro ma di ate-ate nia. Allahu Akbar, ro ma di ate-ate nia. Ah, do ro nangkin na ioban ni angkang i te, nia. Jadi penasaran ia di bagasan ni sumbayang i te le. Olo, sumbayang ia, tabo do ro nangkin gulingki. Na adong sajo di na mendesak ko. Jadi pala nga deges ibaca attahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu. Padahal thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu. Ibaca ia assalamu alaika ayyuhan nabiyyu. Padahal nabiyyu do. Wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina. Pala get copat ia assalamu alaina wa ala ibadillahis salihin. Asyhadu an la ilaha illallah. Pala get copat ko inang, asyhadu an la, asadu. Manyarap ibaen ko simnai. Asadu. Jabat asadu singa de. Singa do arti ni asad. On asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Apalagi sumbayang taraweh. Ulang sumbayang taraweh, solat na biasa. Andigan do ho mangaroaon mambaca Fatihah deges ben ima ibadah na wajib. Jadi anggo nga iroaon na lambang do tongkin nai sude. Bedaon antara sod dengan zal. Bedaon antara dod dengan to. Sude ges sumbayangmi. Anggo na sude ges do 60 taon pe ho maribadah, ngana dong ibadahmi. Aso setan i iusahoon ia, ompoti, ompoti, ompoti. Jadi ima. Jadi tergelincir. Ima anggo maripas-ipas. Na mambaca Yasin i pe tergelincir. Aso, arana get maripas-ipas. Songon dia so copat salose. Ima babiat nai. Ima na pertama te. Aha ma nangkan didapotkon alak na tergesa-gesa, dia tidak akan mendapatkan maksud daripada ibadahnya. Pala ipareso tongkin nai na lambang do. Ima so jotjot manombo lupa ho, arani marsiompot. Ala ni dia do nangko KTP-ngku angkang. Te nangkin na marsiap do ala na lupa do au. Angken tong isosak hamu au nia. Ima anggo marsosak-sosak. Na paduana, an yakuna lil abid hajatun fayad'u Allah Ta'ala fiha wa yuktsirad du'a wa yajidda, farubbama yasta'jilul ijabah qabla waqtiha fala yajiduha fayaftur wa yas'am fayatrukud du'a fayuhramu hajatahu wa maqsudah. Alak na maribadah mempunyai hajat. Hajatta di ibadah i adong. Pala mangaji ia adong hajat nia. Sumbayang ia adong hajat nia. Baik ia hajat dunia ataupun hajat akhirat. Lalu dia memperbanyak doa kepada Allah. Adong hajatmu ya Allah, aha ma hajatmu? Pasehat au. Aha ma hajatmu? Pamurah di au rasoki. Aha ma hajatmu, ya Allah, len tu anakki on. Ya Allah, ya Allah, bahat hajatmu. Maka dia memperbanyak doa kepada Allah dan bersungguh-sungguh agar hajatnya tercapai. Songon dia so dilehen Tuhan hajat on. Namun terkadang dia tergesa-gesa. Aha ma tergesa-gesa nai? Ingin doanya segera diterkabul, padahal belum waktunya. Songon na tadokon nangkinan te. Wa yajidda farubbama yasta'jilul ijabah qabla waqtiha. Maka dia ingin segera doanya diijabah Allah, padahal belum waktunya. Fala yajiduha, maka dia belum mendapatkannya. Apa yang terjadi? Fayaftura wa yas'am. Kemudian dia bosan dan lelah. Nga jau dabe, ningia te. Nga loja ma na mandoahon, nga na dong. Au angku dai, ningia. Padahal na isuru dia mandoa do. Nga na ra ulala sehat angkang, au mate pe nga na monga ulala be, ningia. Padahal karejomu mandoa do te. Doahkon tu Allah. Jadi kadang-kadang nga ilenlen Tuhan, maka dia bosan. Bosan ia mangkarejoonna. Nga da dapot-dapot kulala, nga jau dabe, ningia tong, fayatrukud du'a. Maka dia meninggalkan doa. Maka salah satu yang membuat doa tidak diterima Allah adalah ingin cepat doanya diberi oleh Allah. Nah, sehingga murmalolot murbosan ko, murmalolot murloja ho, padahal nga pe waktuna te. Ra do ntong manombo doa i nga pe waktuna. Olo, kayo ma au baen Tuhan na pasikola anakkon. Nda ra kayo. Harana anggo kayo ho bahat epengmu, anakmi pe na manja ma i. Betul do. Ra de. Oni pala bahat pe epengmu tongkin nai na magodang ma ilala ho. Na lamari tu lamari do matabusion. I ma so ilen Allah Ta'ala jo pas-pasan hidup. Sugodang roamu mandapotkon rasoki i, sugogo roa ni anakmu na sikola di parkancitan i. Maka dia meninggalkan doa, fayuhramu hajatahu, maka terhalanglah hajat-hajatnya. Berhentilah dia berdoa, maka hajatnya pun tidak tercapai. Jadi on ma da, pala mandoa ulang tergesa-gesa. Pala maribadah ulang por roamu, bope por roa ulang tergesa-gesa menjadi orang alim. Sehingga merasa nga na ra ra ulala manjadi wali, ningia te. Nga na ra ra ulala manjadi alak na hebat. Iamalkon ning guru i on, maka mela susah niba na susah sajo do ulala nia. Olo, nga pe waktuna ibaen Tuhan ko tenang. Olo, doahkon umak ma langa sude ges rasoki nami. Na hudoahkon loja do ma au amang mandoahkonna nia, ulang. Ulang ko loja. Patorus do, olo. Seperti orang yang membongkah batu, ma 1000 noli itokok lek sumatapor, pa-1001-na matapor ma. Jadi sumatapor inda ben na itokok pa-1001-na i, ben sobarna do ho i manokokna sampe 1000. Jadi sobar hamu na maribadah on, dompak ilen Tuhan di hamu kesempatan sehat. Nah, apalagi ro bulan suci Ramadan. Kan sonang do roamu i na get ro Ramadan on. Olo, maka jotjot usampeon, pala ro ma bulan Ramadan i, tongkin nai sujud syukur ma ho. Alhamdulillah, mabaya Tuhan, lek ilen ko dope di au Ramadan on. Olo. Ai ma, anggo na Islam do ho sumbayang puaso ma. Islam do. Paduana mukallaf, mabalig lagi dewasa. Olo, jadi pala mangan alak lain i, na mangan do ida babere i ning nantulang nai. Padiari umak soni nga pe na dewasa i ning. Olo, nga pe na balig na mukallaf da boi ningmu soni. Bia ma daganak padiari umak songoni ning. Ra do manombo i songoni tile. Ai ma. Jadi di bulan Ramadan on pe pabahat ma mandoa. Olo. Na patoluna, ulang tergesa-gesa di dalam doa yang ketika berdoa an so dilehen Allah. والثالثة أن يظلمه إنسان فيغيظه فيعجل بالدعاء عليه فيهلك مسلم بسببه. وربما يتجاوز عن الحد فيقع في معصية وهلاك. قال الله تعالى: ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. Terkadang alak-alak na manjalani ibadah i, alak na ra maribadah tu Allah dizalimi oleh orang lain. Adong na mambaen na so pade tu ho. Harana na marbuat baik on, ulang ianggan hamu mulus. Adong do penghalangna i te, malim pe ho di hamu an, adong do na so cocok ilalana tu iba i. Baen na i lambungmu do na denggan ia, anggo i balik belakangmu na bahatan kecet nia jo. Olo, i tantanganna ma i dot ujianna. Pala parsadokah ko, adong ma i na mandokon ko pakayo-kayoon. I sia pe urang lek marsadokah ia. Olo. Adong dei, adong. Pala bahang udai, adong do na so cocok ilala ia bahang ko i. Tai pala i lehe ni sia ngana ra ia. Soni dei. Ro hamu mangaji tujia-tujia pangajianmu. Adong dei non na sinis tu ho. Mangaji tujia-tujia. Olo. Songon i dei. Na lek songon i do nia je binoto ia i. I punte nia tujia-tujia mangaji. Ulang ko bosan, karejoon ma sampe tibal ia. Rade tibal tong kinna ia. Asalkan berbuat baik iba, ulang muntul harani ujian. Asalkan degesna i karejoon i te. Olo, songon i dei, ima ujian nai sanga mantak ko, sanga maradian ko, sanga isego-sego ho do ibadahmi dengan kemarahan. Sanga isego-sego ho do ibadahmi dengan kebencian. Diuji oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi inda angkon na marpanyakit so sobar, na maribadah i pe sobar do. Maka kadang-kadang pala maribadah kita adong kalak na so sonang rohana. Bahat dei na so pade ilalana jo. Bahat, ulang ko marsak i te. Mardalan ko songon i torus. Olo, epengku do na ongkosku ningmu ma songon i. Ala unjung au manginjam danon jo ningmu songon i. Olo, olo kan. Olo, na i bagasku do au modom, sabangku do na upangan, epengku do na utabuskon. Pala urusi ia, urusi ia ma i. Olo, adong dei, ibadah nia ngana sajia, alak dope uruson nia. I na markampung ma boto hamu i. On na get puaso marsipaias ate-ate na ma te. Paias do ate-ate niba na get puaso on. Harana na iasan puaso on, angkon isambut dot na ias. Bulan puaso on adalah bulan yang suci, bulan yang agung, ima so iagungkon. Bulan yang suci, ima so iba pe angkon ias do manyambutna. Ulang pala ro tamumu ias kalai isambut ko pakean tu saba, inda ba ntong. Assalamualaikum, ning ia ro tamumu, marlojong ko jolo tu kamar gonti sude. Aso harana pakean modom do na ipakemi, ulang sambut tamumu dot na kotor. On sambut ma Ramadan on dohot na ias. Na pertama paias ate-atemu pabahat tubat. Olo. Na paduana mandoah ko tu Tuhan so sehat-sehat ko. Patoluna mandoah ko tu Tuhan ile nia jo taufik. Na paopatna marsitopotkon osomna. Marsitopotkon osomna. Ulang ko mar-Ramadan hablum minallah marsitutu, tai kiri kanan musuhmu. Mangaji arian na borngin, tai sudaromu mardomdom. Olo, puaso paten taraweh nga unjung tinggal. Tapi inda unjung mantak marsalisi. Angkon sapaket do hablum minallah dot hablum minannas. Olo, hablum minallah tertunda dengan sebab hablum minannas. Pature, naron mulak mangaji, ke ma solomi na lima alak i. Solom ma. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Marsimohop-mohopan ma ita angkang, na lolot ma baya ita na marsalision. Na lolot ma na so marsipangkulingan i martaon-taon inda marsiteguran. On na get ro ma bulan Ramadan, na get ro ma bulan na mulio, bulan keampunan. On pe marsiampunkon ma ita. Na get ro ma bulan na suci, marsisucian ma ita. Na get ro ma bulan na denggan, mardenggan ma ita. Na get ro ma bulan na mulio, marsimulio-mulioan ma ita. Ulang marsihino-hinoan. Sondia ebat pe ibadahmu, anggo na mancit sajo do rohamu, na polang sajo do batinmu, ate-atemu, ibadahmi payah martarimo. On na get Ramadan. Ai ma. Jadi naron pala mulak tu kampung tu bagas, na pertama marsitopotkon osomna. Olo te. Olo. Ba ulang hamu marsianyang na marosom on, na mamutuskon silaturrahim on. Pala nga ra ia ntongan pokokna ra iba i do. Pala nga ra ia iba do ra. Na mangido mohop au jo angkang, madang si marsimohop-mohopan nia. Salose. Mardenggan ma ita angkang, au ma i sasondia giotku. Oh, pala na sala iba iakuon iba ntong sala, ulang lek magodang na mangido mohop i. Olo, au de kakak na sala, mangido mohop jo. Au na sonon do baen tu ho, mangido mohop jo. Inda tarmohop-mohopkon au i ningia, ia mei. Olo, goyak do maroa ni Tuhan paida-ida ia i. Sedangkan Allah Ta'ala 60 taon ko maksiat itarimo ia. Sedangkan Allah Ta'ala ari-arion ko marsala tusia imoopkon ia. Ise langa ia jabat. Ho pe soni do amput na odo nang udana suru ama moopkon i. Moopkon, olo. Nda tarmoopkon da bo angkang. Aso nga tarmoopkon ko, na anjing, tanda bolehnya. Olo. Ben ni magodang na pahalona, ben ancit na mai. Olo, anggo na so ancit tantu imoopkon de. Ai ma, jadi. Ai ma. Marsimohop-mohopan ma ita. Na unjung ma iba mangido mohop let sumalum. Ampot ma gasa tu pambaen ni nang ite inda. Inna, pokokna ma manyosal iba i len tangan niba, iikrorkon iba mangido mohop, i ma ia batas, mamaksa ate-ate ni alak, inda hak niba i. Olo, pokokna secara syariat ma i karejoon. Secara syariatna ma i topotkon. Berarti ma por roa niba denggan. Allah Ta'ala na jopan roa nia tu alak na ra denggan. Ia mai. Olo, ia mai. Jadi kadang-kadang hita dizolimi, harana goyak roa nia paida-ida hita. Iri ia tu uda i. Harana salah satu hita na marmasyarakat on, na marjiren martetangga on, adalah sifat iri. Denggan pe ho, ra do ia iri i. Ha? Ra. Sifat iri on padao mangun dirimu ma. Sifat iri. Ada sifat iri, sifat hasad. Olo, ulang adong hasad di bagasan ni ate-atemu. Harana sifat hasad on, berarti ma jotjot ita kaji, tidak senang dengan pembagian Allah. Berarti Allah Ta'ala do na igoyak i. I ma sidokon Nabinta sallallahu alaihi wasallam. Bia ning Nabinta di dalam sebuah hadis, "Sittatun yadkhulunan nar bi sittatin." Ha? Adong onom purkaro, maka dia masuk neraka disebabkan enam perkara. Enam perkara masuk neraka karena enam perkara. Al-Arabu bil asabiyah. Enam golongan masuk neraka karena enam perkara. Na pertama, alak Arab sebagai alak Arab na fanatisme, fanatik tu Arab nai. Ami kan alak Arab do ami. I ma nga tola fanatik. Sarupo do i sisi ni Tuhan kita. Olo, maida ho bulan Ramadan, ise pe alakna na male do. Olo, bo pe guru i na male do i. Oh. Rap male sude. Nga adong obanon tu jolo ni Tuhan anggo status. Makana statusmu ketika kau mati hilang. Inda dong kayo, inda dong hebat, inda dong guru, inda dong alim, inda dong jahil. Semua sama apabila sudah sampai di sisi Allah. Tidak ada status yang dibawa. Maka tidak boleh fanatis ami. I ma pala pangaji pe ho tu Purba on, iba na pangaji, iba ulang ningmu. Nangkon sai sombong ko ben pangaji ho. I ma na mambaen ko masuk narako. Aso, pangaji, ada bo angkang pitu pangajianku sapoken. Bo pe na pitu sip ma ho. Nangkon sai oban-obankon statusmi tu alak. Olo. Au kan guru do ayahku, ningia. Ayah nia do na guru. Olo. Ulang oban statusmu. On ma manombo na mambaen kita madabu di sisi ni Allah. Aha i, mengandalkan status. Au kan haji do au. Nda pade i, nikmati ma soni, syukuri hajimi. Olo, ulang adong ke au pengajian tu sada kampung mangamuk hatobangon i. Aso mangamuk ia, rupana partokol nai mamio kata-kata sambutan, inda idokonna haji. I lambungku ma i. Olo. I lambungku ma i. Malas ma ro ni danak on paida-ida au amang ni, aso uak ningku. Olo, inda ntong dongan idokon ia haji, 33 juta guru mangalap i ning. Olo. Sangajo botul do i uak, na laos ma ro ni alai paida ho ningku upalalu. Olo. Na siboto ni alai do na haji uak i. Olo, na iboto ni alai do i uak, na iboto ni alai. Aso nga itulis kalai. I ma daganak sannari inda marsopan ningku. Olo guru ni au biseng tong. Olo, tibal bayo i. Nangkon sepatidaon status. Orang Arab yang fanatik, maka dia akan masuk neraka karena kefanatikannya. Tidak ada bedanya orang Arab dengan orang Ajam kecuali dengan takwanya. Siapa yang paling bertakwa di sisi Allah, ia ma alak na paling mulio. Di bulan Ramadan on, ise do alak na paling hebat, alak na paling martakwa tu Tuhan, inda alak na pangaji. Betul do? Adong do na pangaji te modom sajo. Nangkon seandalkon statusmu te. Sarupo de. Au tammatan dau, sarupo de. I ma ian tongan status i. I ma pala ke udai umroh haji. Iela ma status i boto di upar umrohan nanti le. Olo, inda dong be polisi isi be. Olo, inda dong si tentara be. Olo, pakean pe na bontar ma sude, pala adaboru on di toru ni Padang Arafah i boti le. Bontar sude. Sajugukan petani dot pejabat. Sapodoman alak na kayo dot alak na miskin. Olo, palambung-lambung ustad i dot jamaah niai. Sarupo satenda rap Ka'bah kulilingon i. Rap antara Safa dan Marwah pardalanan i, rap igundul sanga rap igotap ulu i. Aso harana i bahagian, olo obuk nai, bahagian daripada kebersamaan. Ulang ko fanatik. Ela statusmi, tidak ada bedanya di sisi Allah orang hebat dan orang tidak hebat. Ai ma elaon i boto ti le uma. Nda dong, i ma so icabut status i. Umpas mate ho, tarik kekayaan i. Rekrek serenai. On sajo ma na mambaen laga i boning parmaen nai. Obason suela nia. Tak nia boto rekrek ia. Olo. Ma jai baen ko ma on japkon nia. Io bando sere. Ai ma so copat-copat gadis. Tongkin nai. Olo, irekrek parmaen mi nga adong bagianmu. Anggo ia tu kareta ditabusi ia i. Olo, pala ho tu kurban tu umroh. Olo, ua mude lojana ho mangomo jialak. Dengenan ma jo. O, ulang ko makuat tu manyimpan. O, urang sehat au tongkin nai biada au niamput na urang sehat do horamu. Olo, ulang se pikirkon waktu i na tolu ma ia waktu on. Waktu sannari, waktu nangkan na ro. Nga na ginjang-ginjang waktu on. Adong waktu yang sudah lewat, masalose me. Pala songon dia pe ho, songon i ma ho i. Pala panangko ho na jolo, ma isi me dosa panangko mi. Nga tarulaki i be. Pala mambunu ho, marzina ho, manutup au, mambuka aurat ko, nda sumbayang-sumbayang ko, nda puaso-puaso ho, masa yang sudah lewat, sudah tersimpan rapi. Olo. Ke mete jolo i tarungkar nia nga tarungkar i be ma icatat ma isi. I ma so jotjot udokon di hamu ulang kamu mate adong dope puasomu na tinggal. I sajo ma na udokon i. Ulang ko mate adong dope puasomu na tinggal. Nda tahan ko i pertanyaan i sisi ni Tuhan i. Aso tinggal puasomu. Au guru 10 tahun 300 hari ko do. Baru mate ho. I ma boto hamu. Olo. Bo pe malim ko, tubat ko. Na martarima tubat mi anggo dari segi salan sebabnya. Olo, astagfirullah i lambung ni Ka'bah i, o Tuhan, puasongku baya sumbayangku na martinggalan. Au baya na poso-poso do au na jolo, alak na jahat do au. Dung kawin dope au baya Tuhanku so mangaji au mamboto agama. Dung muloi dope matobang au so mangaji. Sumbayangku puasongku na jolo na martinggalan do. O Tuhan, moopkon au. Insya Allah moop. Te adong syaratna dari segi sobab. Al-qada, qada. Qada bona 300 ari i. Apalagi model model alak Siabuan mangkodona. Ala, pado-pado mangkodona ke do mai. Bo sondia do ma i, bo ho ma i tu jolo ni Tuhan. Ia dodotan niba i be. Alai sape so nga puaso, ho ma i. Olo adopi ma. Ai ma inda na marpermainan na mangolu on. Sude, masa yang sekarang. Masa yang sekarang. I masa na aha ma i masa na sannari? Masa na sannari i adalah masa na ita hadopi, pargunaon mamanfaatkon masa na sannari. Ta adopi ma masa na sannari, maka ita manfaatkon. Na paduana, ala Arab na panatik. Wal umara bil jur. Orang-orang yang masuk neraka. Idokon Nabinta sallallahu alaihi wasallam enam macam, enam golongan dengan sebab enam golongan. Para penguasa pemerintahan yang bertindak zalim, pemimpin na zalim. Olo, pemimpin na so adil, pemimpin na semena-mena, maka dia akan masuk neraka dengan kekuasaannya. Giot-giot nia songon i mangurus negara on. Giot-giot nia songon i mangurus kampung nia i. Giot-giot nia di pemimpinan nia i. Tongkin nai masuk narako ma ia i. Na paduana, patoluna, waddahaqinu bil qibir. Na paopat-toluna, kepala distrik atau pemimpin jo yang sombong. Olo, halak na sombong. Aha dope, wat tujjar bil khianat, pedagang na khianat. Na paoto-oto halak, marbeda timbangan manggadis dot manabusi. Ai ma, sakilo do nangkang ninna 8 os do, tu narako ho. Aha dope, wa ahlur rasatiq bil jahli, orang pedalaman dengan kebodohannya. Halak na so ra manuntut ilmu, halak-halak na tinggal di pedalaman, tapi dia tidak menuntut ilmu, padahal adong waktu nia manuntut ilmu, adong do epeng nia manuntut ilmu, bisa do ia manuntut ilmu mandatangi guru, tai maloso kia. I sude masuk narako ma i arana, nda deges be amal ibadah nia i. Baru wal ulama bil hasad. Ulama halak na marilmu dengan irinya. Ima, ulang hasad, ulang ko iri tu halak. Halak na iri on membatalkan akan pahala. Jadi orang-orang tua nami na dimuliaon Allah Subhanahu wa Ta'ala. On ma isti'jal. Jadi pala adong halak na jahat tu ho inang, i do nangkin kajinta i kan. Pala adong halak na jahat tu iba na patoluna, pala adong halak na jahat mandoa ia. Ya Allah, ya Tuhanku, na jahatan ia tu au, len ma disi on ia te. Fayaghidahu fayu'ajjala bid-du'a, fayu'ajjila bid-du'a alaih, fayahlika muslimun bisababihi. Ulang doahkon kalak tu na so pade. On manombo adong na mambaen na so pade tu ho. Gari mate anak boru i copat nia. Nda tola i. Ulang doahkon kalak tu na so pade. Doahkon kalak tu na denggan. Songon dia pe ibaen kalak tu ho, ulang ko mandoah na so pade tu halak. Pala halak na muslim ma idoahkon ko dot ibaen ko tu na so pade, maka songon dia ma nangkan itarimo kebaikan dan kebaikanmu te. Na terakhir, anna aslal ibadah wa milakaha al-wara. Asal ibadah i, asal ni ibadah i adalah warak. Aha do warak? Warak i adalah kehati-hatian. Kehati-hatian. Asal ni warak i adalah kehati-hatian ma i tu ita. Wal wara asluhu an-nadhara al-baligh fi kulli syai. So warak iba angkon na iparhation do segala sesuatu i. Ima warak. Jadi warak on, aha do warak? Berhati-hati di dalam segala sesuatu. Ulang na so hati-hati iba. Pala halak na warak i marhati-hati ma ia, insya Allah denggan ma i, inda be tergesa-gesa ia di dalam beramal ibadah. Sai ma kajinta. Mudah-mudahan nian aha na itakaji on marmanfaat di hita sasudena. Selamat melaksanakan ibadah puasa. Olo, pala puaso hita ikhlas karena Allah. Tarimo ma perintah ni Allah Ta'ala on dohot senang hati. Harana tu Tuhan pe na sonangan do ibaen ia rohamu. Betul do? Sonang roamu manarimo puaso on, harana Tuhan pe na ipasonang nia dohot nikmat nia i. Ulang laon. Aso na so iargaimu do i Tuhan. Ima so jotjot usampeon, ulang paralo parutanganmu. Pardongan do panginjamanmu. Pala alak na jop roana na mambantu ho dot na manolong ho, angkon maloho mambuat roa. On Tuhan boto, 60 taon ma umurmu dot 70 taon, na jop ma roa ni Tuhan paida-ida ho. Pania panjang umurmu, jop do roamu na mangoluon ko. Anggo soni jop roamu pala ile nia perintah nai ari Salasa on pala ari Salasa. Tarimo dengan ikhlas, harana Tuhan i maha baik. Alak-alak na sura manarimo perintah ni Allah, alak na so merenungi do i akan nikmat Allah. Nah, tartarsai ma, mudah-mudahan marmanfaat di hita. Mangido tolong, assalamualaikum. Diayak i tuan bakso umak urang sehat. Mari ma ita pangidoon sehat, an so mulak mangaji tuson. Jadi, inda binoto pokokna umak nia urang sehat. Amin. Tongkin nai ita doahkon sakali mandoah. Mangido tolong do ayah guru nami on, an so rap ita doahkon jolo an so lulus ujian ima na margorar si Mahathir Muhammad. Mudah-mudahan diluluskan oleh Allah. An so adong pangidoanku. Gareja ayah i mangido tolong gareja ayah i doahkon ayah i jolo an so sehat, na margorar si Nur Asiah, na bertempat ni Medan. Mudah-mudahan garibaya pangidoan an so iangkat sude panyakit ni kakak i. Amin. Tarimo kasih ayah. Ucapkon tarimo kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اجعلنا شكورا واجعلنا صبورا واجعلنا في أعيننا صغيرا وفي أعين الناس كبيرا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم اقض جميع حوائجنا وجميع حوائج أهلنا يا أرحم الراحمين في صحة وعافية وسلامة والنجاح من الامتحان يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم عليه والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.